بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke ɲa ro tigande su ko humanten nan xawa. O wa maxa sallen po gabe ɲaana o wa annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo, do sere su ga tokki do a batte. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga no kahu faren jamaŋa. O wa Alla ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga no jiri toxu hummun nahante, toxu barkante, keben be go naha duna do laxara. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadith ndaxan kamma, o na xa su ko humanten kuɲi, Islamaxun kuɲindenŋa. O na xa su ko humanten xanta ti maremaxun xantandenŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Da xa su wo sexanne ke a kino noŋa, o no kuɲinden jonkoyindi kati daxanu ku dunko su ko humantenŋa, a do xantanden do mamande. O wa Alla ɲaagana daxanu ku, Alla ga na barkiridi. Ya Rabbi, daxanu ku korosindano, Alla ga na o di ka humanten muso ɲa arjannay. Ya Rabbi, Alla ga no nahati daxanu ku yi, na soninkara su nahatiya. O wa Alla ɲaagana o gollu ku, ya Rabbi, Alla ga ɲa dago dangani. No gollu ku ɲa golli xalasuntenŋa, Allahumma bane jatin dangani. Ya Rabbi, ni muso ɲo dangani arjannay. Allahumma amin. O maremu, o na xa su ko humanten bismillah, wala halaqen kamma, ken ɲa ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a halla soxanu surun xibare. O wa Umar bin Khattabi waxati ɲa di, radiyallahu anhu wa ardah, amirul mu'minin. Gajaŋu be menu ga ɲa Umaru waxati ŋa, o na kamma nan sihe kuɲa kamma. O ɲo ga da Iraqi gajaŋu ŋari, ke waxati wa Shami ɲiyen kamma. O taxe hamante ke, o da gajan xoore ŋari, ken ga ɲa silaminun do Rumigan kondo me naxa, Umar bin Khattabi waxati ŋa, ken ga ni Yarmuk gajaŋe ŋa, Ma'rakatil Yarmuk. Sere gabe da gajaŋe ke toxo mugu, sere gabe ni an ga da toxo mugu, ken bire o sehe ken gajaŋe kamma, gajan xoore a ni tarixun noxondi, a ga dangi silaminun do Rumigan kondo me naxa. O da ko nanti Rumigan konda ke gajaŋe, i da jama xoore a kahuma me yi. I lara mureni nan sigi silaminun ga kamana gajaŋe be dabari Shami na ken ɲa ɲama. Nan katina silaminun xata ni bagandi Shami, nan katina barti i do Shami do me naxa. Gajaŋa nan gabo moxo siri, i xirisen ni bahani ya yi gajaŋe ke noxondi. Silaminun gajaŋa na xoore, i gajaŋa nan xirisen ni koyi gajaŋe ke di, ken ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Yon qabila me batunga ɲa, digamen lagarenŋa, a lagari kanan kawon kali hana Khalid bin Walid ya, a ken nan siru ti gajaŋe battenŋa. Gajaŋe ŋa, o siha kamma ga ɲa moxo be mbe, do tempo xoore, sahabon da ken koyi. Khalid bin Walid, a gajan tuye, a do here be mbe ga maxa gajaŋe ndi, a da sagoye, a da ken bangandi gajaŋe ke noxondi, Alla silaminun dema, gajaŋe nan bono i xonnun maxa, Alla seyen kini silaminun ŋa. O ɲogo da ŋari, sahabanu be menu ga toxo, o da ku ɲogon toxon kan dangani, a ho yugoni, a sere bangante ko gane, Ikrimatu bin Abi Jahal, radiyallahu anhu wa arda. O maremu. Biran be keta, o na dangi ken bire ŋa, Yarmuku gajaŋe ŋa. Ko gani keta, debu be menu, i ga ɲi silaminun ŋa ɲi ga da kulla wara. I ga kanu Rumigan ko ŋa na sage halle na debu ku wara, i ga ɲi ga debu be menu raga. I saye ka tukun debu yi, na ho gabe sagandi na toxo gajaŋe me heti. Ko Dimashqin ko ŋa da mugu nanti Khalid wa kamma na li, i ga bogu na gemundi, ti tara tare ŋa a do ɲaxali. Na koyi nanti ɲaxali di silaminun ga katina Rumigan ko ni ɲaxali di ke ŋa, wa willa hidun xa kamma, Himsin kon xa da ɲa ke moxo di, a do debu tananun ŋa. Har debu menu ga da xanu nanti wa sikki silaminun kane, ko Halab, yo kunju xa su ka humanten lagari, dungine silaminun dangani, bari sembe me kite dangani nanti ya silaminun gajaŋa. O ɲo ga sigi kunno kunu ayi, Nanti o wa kati minne keta, ken ni Baitul Maqdis, ke laga ŋuɲeɲe. O wa Alla ɲaagana, ke be n be ga koni, ya Rabbi, Alla ga na toxo haqilen di. O ga ri ni ke be n be koni, ya Rabbi, a koni moxo sire, Alla ga na ken noxondi n ke danŋa ni. Alla ga na faame ɲa n ke da a kun su ko manten danŋa ni. Golle ke na ya golle xalasunten ŋa, Alla me baane jaten danŋa ni. Ya Rabbi, Alla ga na musu ɲo danŋa ni arjanna yi. Allahumma amin. O maremu, xunbe n be ga ni xirisen ŋa, ken ɲa ga ni Abu Ubaida, radiyallahu anhu wa arda. Wati a ɲi ti saheli n banŋe ɲa yi, Dimashq saheli n banŋe ɲa yi. Debe menu wa ɲi ken di, a do a kiɲo kun debu ho gabe yi. Wa a sagante keta, a dangi ti debu xoro ku ni hayi. Maranden ga moxo be debu ku di, debu ku taxu moxonu ga moxo be n be, i na kun ŋari. Ken noxon di a ri dangi ti Dimashq ya, nan dangi ti Hims ya, nan dangi ti Qansirini ya, a wa korosinden dabarini. A da ɲa ra ku gajaŋa danŋa ni, i ni jonko yi minne keta, i ni jonko yi banbuxun kutan xayi. Ken ga ni Baitul Maqdis ga ti kara be n be yi, i ni jonko yi ti ken kare. O maremu, kume be ga ni faren sahaba xoren ŋa, ken ɲa ga ni Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa arda, a da ni a ken ɲa ɲi ti Filastini banŋen ŋa. Ken ni geli Abubakar Siddiqi waxati ŋa, a ken ɲi ti ken kare. A da debu laga no ŋa, debi gabe gabe a ɲa ga da kun laga. Yonka waxati Yarmuku bari ga giri, waxati be be su ko manten ga sage, a ga sage. Debe menu wa ɲi i maxa no ŋa, i da debu ku su wara, nan sage na Abu Ubaida banŋen pabandi, i su da kahuma me ni sembe ɲa baane. Biran be Yarmuku debu gajaŋen ga ɲeme, i ga sage kati debu ŋa, Amr ibn As xa sage kati Filastini banŋe ke. Debu menu wa ɲi maxa no ŋa, ti ken banŋe, a sage kati ku ŋa, ko manten ga sage kati banŋe ŋa waxati be. A sage na li, a sagante ke, a katina debi gabe gabe, kumi menu ga ɲa maxa, a katina kun su sagandi, ni ɲa silaminun xallen ŋa xadi. Ken noxon di, a da debu kulumo tana no xara ken ŋuɲi, kumi menu ga ma ɲi ga rage nan xaso, a da kun xaraga. Ko debe n be ga ni, Sabsitiya debe, a do Nablus debe, a do Laddu, a do Asqalani, a do Gaza, a do Rafah, a do debu tana no ŋa, a da kun su ko manten laxe ŋuɲi, ni ya silamin debu ŋa. Ken bire an ga na Filastini hayi keta, debe menu ga toxo silaminu marande ga ma kati nan kiniya, kun ga bo heti. Kun na ko Kaisariya debe, a do Ila, ken ga ni Baitul Maqdisi, a do humi menu ga ken kare. Ken da ni Umar bin Khattabi da letran ca hakatay, a da haren ŋa kati Amr bin As ya. Nanti da mugu nanti, hume me ga ni Artubun, ken ga ni Romigan ko ŋa jaŋana xoren ŋa, Artubun, nanti a ga banŋe ke be n be no ŋa. Ken bire ŋa Amr bin As nan bugu an daga xanne maxa, an daga xene. Ke Artubun, al Artubun, Romigan ko ŋa jaŋana xoren ɲa ni. Sere ya ni a tuyinte ni moxo siri siri. Ti gotoye, a do haqila xoore, a do sagoye, a toxon bugunten ni moxo siri siri. Sere ya ni, sere sabatinte ya ni moxo siri gajaŋen killen di. Wa haqila xoore gume ya ni, a wa hillate ŋalla, a wa hi hamunu hane. Soro toxonte ɲa ni. Umar bin Khattabi da muru Amr bin As maxa nanti a nan daga xenayi, a ga ti banŋe be. Ken na ni, ke yogo ɲi ti Filastini banŋe ɲa. Ken ŋa ɲa, Amr bin As di gajaŋano moxon sirondi. A bogu ni jonkoyi, ken bire ŋa, al Urtubunu dingira ŋa. Nanti wa telle a gaja. Waxati be, a ga bogu, a di gajaŋano ga bogu, a da xibaaren keta nanti al Artubuni ya, a da gajaŋana gabe gabe ɲa kahuma me. Gajaŋana gabe ɲa, a da ken ɲa moxon sirondi, ni sanqindi na hata ar Ramla debe ŋa, na daga wata Baitul Maqdis, a da ken banŋe suro ga ti gajaŋana ŋa. Ken ŋa ɲa Amr bin As radiyallahu anhu, a da letran sa kati Umar bin Khattab ya na hi ke moxon ka dangani. Na koy nanti Artubuni gajaŋana gabe ŋa maxa de. Wa sere be xa ga ni sere xote ɲa ni. Wa a wa gajaŋen tu, gajaŋana xoore ɲa ni, a toxo moxonte ŋa banŋen su ko humanten ŋa. A da hi moxon ko Umar bin Khattab dangani. Umar Khattab da a jaabi nanti, قد رمينا أرطبون الروم بأرطبون العرب، فانظر عما تنفرج. A ti, i ga na ti, soro ga na ti kabako nanti Rumigan ko Artubuni ɲi maxa, Sere haqilante ɲa ni, gajaŋanan xoore ɲa ni, sere gotonte ɲa ni, sere a ɲa sage ɲa ni. Geli soro ŋa na kabo ke ken ŋa, nda Arabun xa artu buguni xey katta ken ŋa. Ken di, Umar, Amr ibn Asi, a jakkindi toxo nan ta daŋa ni Artubunul Arab, a kite ke kota yi. Umar ibn Khattab an da ke toxo ray. Nan ta gala ne te toxonte ga no ŋa, sere haqilante ga no ŋa, sere gotonte ga no ŋa, sere saye ga no ŋa, a ga ken ga rumi gan ko maxa, be su ga kaba ko na yi, o xa Artubunu ŋo xa maxa, ken ni Amr ibn Asi ye. O maremu. Ke Amr ibn Asi be hay ke kundu. Faren sahaba ke. I gu xoto xoto xote ɲa ni. Sere a ni, sere haqilante ɲa ni, a haqile ke xoore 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 ɲa ni. Me ga tini ke ŋa ga ti ŋa Arabu ɲimme su ko humante, soro naxati be ga be su kane. Nanti soro naxati be ga gotonta su yi, i ɲi ke go jaatena da Amr ibn As. Wa gila ga mon Islam a gondi, sere sagi sagi ɲa ni, a wa sintu, a wa singa dangentu. Ken Umar ibn Khattab la koyi, gele ganay ke go xibaren ko, nanti Artubun ɲa ni, Artubun ŋo xo maxa ken nan ke Amr ibn As yayi, nda ŋa ra katta yi, maxa sagene daga, an na hay hinga karni ke be mbe, ay lenga karni ke be mbe, o sunna ke ŋari. Ken no kunnen su yi, Umar ibn Khattab da lettre an saha katti gajaŋanu ku be menu ga ti karo tananu ŋa, nanti i ni moxon sorondi, huma menu ga Shami ɲiɲendi, i ni moxon sorondi, i na daga Amr ibn As, i na dema, i na habandi, a worono gadan xote noxondi, i na habandi. Wa i ni i haqilen xa toxo i ga ti karo be mbenu, i na mbarti ru a do rumi gan kondo me naxa. I na sere tana maxa bugu halle garne kahu al Artubun gadaŋano ŋa. Yonxa i na do Amr ibn As wara mi, ken bire ŋa, ni sere tana maxa bugu halle nalli. Ken ni mbarti rumi gan kondo al Artubun do me naxa, demandana maxa ri kahay. Waxati be, Harun ga daga kati gadaŋano kilisu ŋa ke moxo di, be su du moxo sorondi. A da ɲi Amr ibn As. A da Harun ke kati Artubuniya. Haru kuna ndaga, gade ŋa na joppe na ŋa ɲini Haru ŋa no wordu laki ŋa la, Haru ɲa ndaga na lini, gadaŋano kilisun pilli do me naxa, i ga me diga, i ga me jaabi jaabi ni Haru ŋa telle ke ŋa. Haru menu ga tille ke ŋa, i daga nan sage ge noxondi, golle dantanto yi maxa. Ken ni an daga nan sage noxondi, an ga da gadaŋano ŋa nu moxo be mbe. I ga taxo dingiranu be mbenu yi. Gadanɲoki menu gi maxa. I ga tage xoro menu noxondi, an ga kesu jate la an du baten. Ke ga na dangi, kilise ke yimme diga moxonu, an ga na hakarla be kita kendi, a sagoyen kara, a hintoxun kara, an ga ken jate lagana. A daga jaw be kini. Yonka ke yugo, al Artubun, sere ya ni a gotonte ɲa ni, haqilante ɲa ni, a haqile ke xore xore ɲa ni, an ga ri moxo su Yalla nta lora ketay. Amr ibn As ga da hare su denge, i daga nan sage, konto ya ga laxe su kite wo ke maxa. Gadanŋen xoni killendi, an ga na buguti kara su yi, an ga ɲini i go ke a ra laxente xa n kane. Amr ibn As ga ke be mbe murunu kati gadanŋen ga joppe na konto ken kita Harun konta butte murana. Yo, waxati nu hare na ta murana, ta butte murana. Ken no konde konta Amr ibn As, i konta butte murana. Ken da ŋa ni, Amr ibn As haga da hakarla gotu. Ken ni, i ke yimme wa gilliya tele kati Artubuniya, i na duɲa xo, i ga ni Amr ibn As a hare ni. Koy, amma gi ketu. Harun kutu wanda moxo me, i na ɲa xa ga ni hare, i ga ri hare ɲa koni. Firan haratu xore xore ni. Gajana kilisi ni min gira ga ke tele kati gajana kilisi, a gajalanga, a taxo dingiranga, a daxanga, ken ni haratu ni. Yonka Amr ibn As ni haqilanta xore ni. A da xanu i men daga, i na hinu ku jate laga hinu nga moxo be mbe. A ɲa ke moxo di a daga. A do Amr ibn As, a do al Artubun i da me ŋari. Amr ibn As daga, ay me girna daga, a da duɲa ko i ga ni hare ɲe. Ko kilise ɲa ndi ke xeyi, kilise ke me ga ni Amr ibn As ya, ke ɲa ndi ke xeyi, i na li haren ka da ŋa ni. Ken noxondi a ro, a da jati gabe raga, gajaŋano nga moxo be mbe, i gaboyen paxe, i moxo sulonde ŋa ni haqe be, i ga taxo dinga me mbe ni, gajaɲokin dambi benu gi maxa, a da ken ko gabe jate laga. Awa kamana jatira gen dabari, awa kamana jatira gen dabari. Ken noxondi, a do kilise ke da me ŋari, ke ŋa ni al Artubuni ŋa i da me ŋari. I da mesi hallen maxo, diga lemmaxo dangi do me naxa. Diga lemmaxo ke noxondi, al Artubun cikka. A sikka nanti kebe n be hay ke, ke hete hare. Kene gajaŋana penseni. A da sere ɲugo ɲa karaŋa, a da ko kundaŋa nanti ke sikka ke di, ke hete hare, hare du bane hete ke. Ke haqilen xoore ŋa ni moxo be n be. Ke ga digamen tu moxo be n be. A daga digan kime, a daga question poser ni moxo be n be an ŋa. An ŋa tu nanti ke, ken hige ya to de. I ta da ŋa ni. An ke la ken tu kam moxo. A to ku yimme ga dangano. O ku yimme a me sefe moxon tu. An ga na kiɲe niveau yogo gajaŋen di, an ga na kiɲe niveau yogo tuwaxun di, an da me tuwana ga na sehe, an ga tu nanti ke tuwana ɲi. Tuwana ɲa tuwana ntu. Gajaŋana ɲa na gajaŋana ntu. A to i me duru ŋa me tu. N ga da ke ŋa ri moxo be n be, hare ranta ke, hare ranta ke ɲa ke moxo di. I ta da ŋa ni, ayi, ladan ke ni, xirise ni me ga nta gili ti a tele kati xirise ŋa, an ke nan ke di ke latu, a ti ewa. A ga ni kuta ke ŋa, na ya ga hiti su, ke ɲa na sere ayi, sere be n be xirise ŋa hume men diga mun lagana. Gajaŋen di, an ga sono ɲogo no ŋa no ŋa, ku ɲa ni conseil no ŋa, ku ɲa ni hike me su haqilan be ka ku ɲa maxa. Ke ŋa ni su, an da Amru bun As me ga hiti su a hare, a gi haqarla ŋu sere be no maxa ku ɲa ni. I ta da ŋa ni ken di, an ga na ti ke ta Amru bun As ya ni man xa a hare, an na ma ɲa ken di, a ti na karne. Ke ŋa ken ken bayo ku maxa, tare, tare, o na katina ke kundu kari sasa, ken bire ŋa, ke ŋa na ya tani hinsu suro. I ta da ŋa ni ladan di, haren ta kalla de, ladan di haren ta kalla. A xa ŋa na ki kari su, ken ɲi o da ŋa ni lebu ɲi. Ken bire an na haren kari ken ta ɲaana. A ga ma ɲa Amru bun As, an da ya hare ɲi, ken bire ŋa protocole be ga no, gajaŋa noxon di, an da ken bonondi. Ko nan dumi menu ga no ŋa haren ta kallan ke mboke noxon di. A ti ke ɲa ga ni, ŋa sere walla. An da i bakka, ken kama na tamme ɲa na a kari, tammi bane, a na kari. Ken ke a na ɲa bugu, hisnu noxon na bugu ku maxa yere. Amr bun As, an ta kisu sedo. Bari Amr bun As do i kun sehene ti xanna digan de, sere ɲen do mena, ke me ga digan caga na ɲen do mena. Inta me xanne muku. Ken ta Rumi gan kon xanne muku, kun ta Arabe xanne koni. Yon xadani, Amr bun As, a ga sehe ke a di moxon sorondi ti ya sagene. Jambe ŋa kane, ga sere ko wara kane, ke moxo soronte ɲani, ke ŋa tambe ɲana wa Amr bun As karni, ken ke ni kandi tabani ɲa, nda hutanta kendi. Ya Amr bun As nta ken sero. Amr bun As di moxon sorondi, i da killen kini Amr bun As ya nanti sen galla watelle. Amr bun As ya ti ya baka jamba ŋa kana ken tasu. I da ŋa noxo jambe ŋa da sitan ɲoɲe. Allah na mani ɲana, a da ni Arabe go wanu ŋa. Ke Arabe, i wa konni Amr bun As to alle mani nan kaso. Yon kano Rumi gan kumbati Islami hiti. A ken ŋa hike sedo, a wa tukura humin be ke xanne ke di, jambe be be ga siti nda ŋa na Amr bun As xanne maxa, a ken ŋa ken sedo. Amr bun As ga baka, a ga da kuni, a ga sarai, a ta da ŋa ni, a ta Amr bun As, أحسنت في الدخول فأحسن في الخروج. Allon teke, an da moxon tu, allo moxon soro. Wa an bogunten xa, an bogu moxon tu, an da an bogu moxon sorondi. Gali ke ŋa ya tani ke digame ya koni ta, Amr bun As da tun nanti hibure wi kane. Hakilante ni, gali ke digame ya koni ta a sika. Allo moxon soro, yo an na moxon tu, an bogu moxon ŋa, an na an bogu moxon xa sorondi. Ke digame nta konni xahu. Gajaŋi noxondi, ke nta konni xahu. Amr bun As da ti nanti ke ti digan dure kundunga, ke ti sare bane digame, ke ta wa killendi, ke na ko nanti jambe ni ki kane, ya mura ni kari killendi, a sika kenye. A say kati Ortubununga. A ti ya mulla i do Ortubun na me ŋari. I daga ko a daga nanti i go ke sagarinde, a ti i mungu hari bucinne, wo ya mulla ken kan dangani, a ti na killen kine alli. A ta dangani, Amr bun As garo, a ta dangani, i ke lenki ti ya mugu ɲa moxo, mbo dando, n ke dando me naxa. Yo, xibare ke, a wa koyi, noqu ɲono ŋo ma katina mi hamu kundi. N ke xa, n ke ni soro tammiyana o xise ke maxa. Soro tammi be, i ga haqarlan kinne, a ga golli ti haqarlanga. Ken ni soron ka bi toxono n ke bane alli. An ga na duɲe, an na lahidun kini ŋa xumbane, n ke do kun nari. N do soro ka bi ga nari, o soro tammi da an ga na taxu, yo an ga ba o do wa haqarla gabe jagana dome, O na katina hi gabe ko domi. Ken noxu ne yi, Artubun ŋa hu me ki soro na ŋa ni a ti ma ko, ŋa ti ken ni Amr ibn As, man xa gi i haqarla mu tire mbe maxa. Ken ŋa ɲa, an na te keta, i ga na ti na Amr, i na ke baane kari. Soro ka be ga no ŋa. I kun xa ni, conseil ni be menu ga haqarlan kini xilse ŋa. Ken na hanna lo. Ken ɲa ga ni, i na warata an daga. A ga ti di soron kabi warini ken ɲa, ken bire ŋa ken ɲa, na han xoreni, an na te. Ken bire ŋa a ti, ken bire ken tirini. Xumbane, an da n ka polomon kabi li ŋa xa bismillah na, xoron haqarlan koni. Yo xa ken maxa keta, soro kabi ga na ri nan ka hake ɲi soro 10 i ni su kari, ken ŋa na ɲa, Amr ibn As na toxo haqarla kin na nan ta maxa. A ke ma tu nanti ken ni piège ɲi, ken ni jala ɲi, Amr ibn As ga da wara kane. Ken ŋa ɲa, Amr ibn As ga da haqarle mbe kinayi. Ken bire ŋa ha ga da plan mbe dabari, i wo ki wara noxon di. A da killen ke Amr ibn As ya, a da ɲa na hare ŋa na katti go be sere ma killen di, nan tan bugu no ŋa, gira kane, amma ga honya keta. Amr ibn As bugu nan daga, Alla da ɲa hoho ma kita. Al Urtubun to taxunu, a ga killen payini, a ga killen payini, bito mani me Amr ibn As mari. Hare mari. Ken palle a da sere girni katti, nanti nda Amr ibn As dangani. Nanti ay ko ga gilli nan daru, ma ken kota ŋa, a da laydu, i da laydu nge nanti wa adi kapalum bismillah na. Yo ga imi ngarde. Yo ken noxu wa ni keta, Amr ibn As ga da golle ke yillen kara dangani. Na koy nanti ke mbe ga yanne ngani, hare heti de, nke yimmi Amr ibn As yani. Ni me a ɲi no ŋa. An ga na jambe be sitin xanne maxa, nda ke ɲa tu. Yonka. Nge ta sagene kata ŋa de, yo ga na kunanti Alla. Baitul Maqdis yere. Ke dingira, nge nta gilli yere, min ŋa na an tage ku kara nan laga. Ken noxu ne yi, haqilanton pilli ɲi me yi, Amr ibn As da kammun kita. Bari, ke ga da jambe be siti, Amr ibn As bugu ta dangani kammun ŋa, a ga bakka sede waxati be ken na ɲa ken ŋare jalan noxon di. Amr ibn As da jateregen su ko manten dabari, a da noxu su ko manten tu. O maremu, ken ŋa ɲa, o maremu, ken ŋa ɲa, Amr ibn As, gajaŋe lagari dangini a do Urtubun do me naxa. A ɲa gajan xotey, a ɲa gajan xutu, xutu, xotey. Ken gajaŋe noxon di, Alla da silaminun dema. I katina Rumiganko kun ni, Urtubun di jama, i di ni, ni moxo bure, i kati dangani. Ken ɲa, i na ke a xili nanti al-ajnadin thani, ajnadin hillandi. Bari, ajnadin hana, ken ɲa, Khalid ibn Walid ya na ken gajaŋen dabari, Abubakar Siddiq waxati ŋa. Ke ga, i na ti ke dangani ajnadin thani, Amr ibn As ya nda ke gajaŋen dabari. Alla da dema, Rumigankon kamma. Ken na ɲi Abu Ubaida, a ga di soron giri, i wa killen girini. I giri ti Shami banŋe ŋa, i da giri ti Saheli banŋe ŋa, i jonkoyinte ŋa ti Ordoni, i wa rini yanqa ti Baitul Maqdis. Ken ŋa ɲa, na toxo ti Ordon banŋe ŋa, a da lettre nta hatelle kati, ken bire ŋa, Baitul Maqdis dinko ŋa. Na i muri maxa, i na lo silamaxun di. I ga ma duŋe ke ŋa, konnange me, maxa ti ya gajaŋe dabari na konnange me ya dibella wara silaminun dangani. Yonka, Baitul Maqdis ngo, i ma duŋe ku hoyi. I bara ro silamaxun di, i bara ro no konnange men xadi. Biranbe, i ga ma duŋe ke su ko manten ŋa. Amr ibn Asi, a di gajaŋanon da Baitul Maqdis debe ŋa i da raga. Ken na ɲi tage xoro ɲa, ku ɲa, na deben laqqe ŋa. I da deben laqqe laga, yonka i ma katina lo deben di. Ken noxon di, Baitul Maqdis, Rumiganko be menu ga no ŋa, a do Arabu be menu ga no ŋa, i da deben laqqen texe silaminun kani. Yonka, i toxo baka waxati waxatunu, i na kenu silaminun ŋa, i na gajaŋen dabari, i na tunanta ha dumbuntanni, ken ma i na hallamu, i na debe, i na laqqen texe, silaminun konti kita. I toxo ke moxo ayi, i toxo ke moxo ayi, i toxo ke moxo ayi, ma wucce ŋa latono. Waxati be, i ga tu nanti Amr ibn Asi, i sembe lanta dangani. Wa an xabu Amr ibn Asi ay moxo be, an ta sagene. Nan toxo a debe ko ali sage telle. Ayi, a ta telle. Ken ŋa ɲa i da tu nanti sembe xanti dangani daga Amr ibn Asi, i daga nini. I da man dabari ken di, i da konnange me muru Amr ibn Asi maxa. Donc, ke konnangeme ga ni konnangeme bembe. Ken ni a nanti, Amr bun Asi, a ga na ya mulla, i kunna konnangeme dabari sharti ya ni kun xallen ŋa. Ken ni ya, ma Umar bun Khattabi me an giri Madina, na li Shami, na li Filastini, nan kiɲi kun ŋa Baitul Maqdis ndi, i na sulhun dabari, i na deben la wara, na deben xarlemun kini Umaru yimme. Ken ga he, i kunta duni sulhun ŋa. Abu Ubaida ko i ya, a ga na ɲi ken baane ke ɲa ga na ɲi, basi nta ken di, i wa lettre sana kati Umar bun Khattabi, a na ri, i na sulhu ɲa, ken baane a na konnangeme ɲi dangani. Bari, no ŋa ra ke ta ni ken ni hinno nte ga ke ta ko. O maremu, kume be ga ni Mu'adh bun Jabal ya. Mu'adh bun Jabal, a ken da koriye ɲa kati Abu Ubaida yi. Andu, maxa duŋi danŋa de. Maxa duŋi nan danŋa de, tana sa kati Umar bun Khattabi ya. An Umaru girindini Madina na kiɲa ma Shami. A maxa ke lahidun kiniya. Ma hananna, an na lahidu xot, xot, xot ɲa wuti danŋani. Nanti a ga gemme ke be mbiri konnangeme, nanti Umaru ga na ri nta jambene. O ga na ti Umaru li. Umaru nda rini Baitul Maqdis laga, Jérusalem misire laga. Ken xo ni ga na ɲaana, a na ɲi o da konnangemen dabari. Konnangeme ke noxon di, i na lahidu ŋutu, nanti i nta jambene, i nta bakka i lahidun di. Al-uhudul mughallada. Ken ga ɲa, i da ken koyi nanti i ku nta jambene few. Umaru me xo ni ga na ri, i wa deben kinnu Umaru yi, ken biren ŋa konnangemen noxon di. Deben na ya silaminun xallen ŋa. Humme be ga ni Abu Ubaida, a da lettre saxa katti Umar bin Khattabi ya, a da hi ke moxon ka danŋani. A da hi moxon ko Umar bin Khattabi danŋani, na hi ke moxon saganda danŋani, nanti Rumi ga n ko Filastini, Baitul Maqdis banŋen ŋa, i da ke ya muru, i kulla ra mure ni Umaru yimme alli, Umaru ga na ri ta, i wa deben kinna yi. Ken biren ŋa, i wa mulla Umaru li. Ken lettre ga sahe, a da kini soro ɲogonun ŋa, Rumi ga n ko ɲogonun kahu islaminun ŋa, nan daga lettre ke cuncu Umar bin Khattabi ya, nanti ya muru Umaru maxa Umaru li. I ga ro deben di waxati be, i ma ɲi Umaru ga i kandi. I ro deben ti ya tele Umaru muru, ken da Rumi ga n ko lasama. Rumi ga n ko be me waten ŋa, ken di lasama. E kime kirisi xore. Kebe n be ga da Iraq raga, na Shami raga, a ga dangano ŋa banŋen su yi. Deben di ken ŋa baka ga yala ŋa, nan daga ti i hajunun ŋa, a sere da do me ga tini ken da dangi ti yere, ken di lasama. Yo, xa hume me ga tana ga di lasama, ken ni ya i ga telle daga ɲa Umaru wasaqa sirawu yogo yi. A wa xenxene sirawu yogo yi. Ken na ɲi toye mbugu. Toye ŋa di Umaru daga sogu, sirawu yogo a ga xenxene, ken ne kiyen ŋa katay. Kiyen ma kita hananna, yo kiyen toye legay. A wa xenxene, a wa tumana. Ken di lasama. I ti dure heti Umaru ga katina duna mara. Umaru ga katina duna sura ga ki bogu te noxoni. Ke be duri de, a tolonŋa. Umaru ga bugu, a banen bugu na ga sogu sirahun ŋa. An ta saqa, kanŋe xalaga kamma. An ta saqa, dara kamma ŋa tini xasu gulle ɲani. A saqa ko, sirahun ɲeyi. An ga na tolonŋo. Alla wa kumun xaya dangani. Ila tunan to Umar bin Khattabi, a ga ra ke toxo be mbe kita kundu, a ga ke golle xo be mbe dabari, ke ma ɲa xa humene, sabu ŋa yi, Uma ya sabun tora sabun tu sasai. Letara ŋa i da kini Umar bin Khattabi ya. Letara kini Umar wa, man na letara noxondi, na muru Umaru maxa, nanti a na libi Baitul Maqdis ŋa. Mais Baitul Maqdis ŋo, al Maqadis da mura maxa, nanti Umar bin Khattabi li, a ga na ri, ke me i na konnangemme ɲa, i na deben kini Umaru yimme. Letara kini Umaru yi, ya da Umaru wa bakka ba. Ken ɲa hay soxiye ŋa sahaban do me naxa. Umaru, ya da o na killen kini Umaru yi, a na mbugu ti ya telle Shami ba ma maxa bugu. Sahabanun da batun taxundi ken xanne maxa. Ken batu, i da haqarlanun koyi koyi me yi. Umaru yimme a wa do jaman batten ŋa. A wa legi xalen sigindi ke yi, xumbane, insha Allahu taala, da batu me ga taxu, na Umaru dagen xibaren koni, o na ke ŋari, batu lini kare mani kamma, kampa xarlan baka batundi, ken ni o xumbane darsu ɲe. Walla yi xalike sigindi ke yi, na muru Alla maxa ke mbe ga koni Alla ga na ɲa sawaba yi. Na baraje ɲa o su ko manten dangani. Xato be nda kitadi ya Rabbi, Alla ga na ke ɲa mpaw dangani. O da Alla ɲaaga, ya Rabbi, Alla ga na yanpo maxa. Ya Rabbi, Alla ga na o jidi tuwaaxu hu munnahante, tuwaaxu hu barkante. Ya Rabbi, Alla ga na o jidi tuwaaxu ke be go tintondini Alla yi. Ya Rabbi, Alla ga na o jidi tuwaaxu ke be go na hana dado laxara. Ya Rabbi, Alla ga na o jidi limankaaxu do golli sire. Ya Rabbi, Alla ga na o limankaaxu sabatindi. Ya Rabbi, Alla ga na o sondomun xalasindi Alla danŋa ni. Ya Rabbi, Alla ga na o gollun siɲana Alla da, Alla baane danŋa ni. Alla ga nta wasilu du ko yera noxondi. O Alla ɲaagana, Alla ga na o ku, na o ku, na o ku, ma ga na o ku arjanna. Ya Rabbi, Alla ga na o kisi, na o tanga, na o tanga, na o tanga, ma ga na o tanga baka jahannaba yinben ŋa. Duna xeeri do laxara xeeri, ya Rabbi, Alla ga na ɲogono ŋa ni. Duna masiba, laxara fitina, ya Rabbi, Alla ga na o kisi, na o tanga baka. O Alla ɲaagana xaso ke, ya Rabbi, Alla ga na timme nondo ŋa ni. Ya Rabbi, Alla ga na o batiru laga noxondi. Ya Rabbi, Alla ga na o jurubuni ɲanpa. Ya Rabbi, Alla ga na Laylatul Qadri be ga xaso ke di, ya Rabbi, Alla ga na o warjaxay. Ya Rabbi, Alla ga na o warjaxay. Ya Rabbi, Alla ga na o warjaxay. Ya Rabbi, Alla ga na o xannen poro baka yinben ŋa. O do sarano, a do xaranmoxonu, a do xananu, a do axinu su ko mante. O Alla ɲaagana, ya Rabbi, Alla ga na hamminten su ko manten pammin jara. Watunto, ya Rabbi, Alla ga na saha ɲege danŋa ni. Kotunto, ya Rabbi, Alla ga na noye kino diya. O Alla ɲaagana, ya Rabbi, Alla ga na xeeri ɲo su ko manten na duna do laxara. O mare mona xa su ko manten ku ɲi nan ta xaso danŋa ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga da a ga a ɲi Zaidu Salihu Touré.